Azul fell-awen. Azul akk d aḥmayan. Azul fell-awen, azul d aḥmayan, azul akk wid i ɣ-iḥemmlen, azul akk wid i ɣ-ikerhen, azul irkelli. Donc, juste kan akka, wwiɣ-awen-id yiwet taɣect kan akka d tamecṭuḥt. Donc, ad tt-id-nɣenni ciṭuḥ, en même temps ad nɛeddi ad nexdem tametti live. Donc, azul akk fell-awen. Donc, c'est une chanson, ad tt-id-ɣenniɣ kan à ma manière. Je suis pas chanteur akken i teẓram akk, mais akkagi. Peut-être il y a un petit message à passer daxel-is. Xas nnan-t-id imezwura, ad s-d-nɛawed nekkni, d ayen yelhan, toujours d ayen yessefraḥen. Ḥemmleɣ ayen i d-nnan akk les anciens, ttɛawadeɣ-as. Parce que d ayen yessakayen, d ayen ittellin imeẓẓuɣen beaucoup plus, parce que d allen-nneɣ ad llint actuellement, ẓran akk medden d acu iḍerrun, tettwalim akk ḥaca imeẓẓuɣen kan, teggumam ad tfetḥem, teggumam ad teslem, teggumam ad tecfum diɣen. Moi, nekk ad wen-d-iniɣ, souvenez-vous. Ur tettut ara. Souviens-toi, a gma, ur tettu ara. A tamurt-iw ɛzizen, tin ǧǧiɣ mebla lebɣi-w. A tamurt-iw ɛzizen, tin ǧǧiɣ mebla lebɣi-w. Mačči d nekk i yextaren, d lmektub yakk d zzher-iw. Mačči d nekk i yextaren, d lmektub yakk d zzher-iw. A tamurt-iw ɛzizen, tin ǧǧiɣ mebla lebɣi-w. Mačči d nekk i yextaren, d lmektub yakk d zzher-iw. Aql-i di tmura n medden, ma d lexyal-im gar wallen-iw. Aql-i di tmura n medden, ma d lexyal-im gar wallen-iw. Kerwleɣ-d ɣef Aɛraben, skerhen-iyi ddunit-iw. Kerwleɣ-d ɣef Aɛraben, skerhen-iyi ddunit-iw. Rran-iyi d ineslem, yebɣan ad yemḥu uẓar-iw. Rran-iyi d ineslem, yebɣan ad yemḥu uẓar-iw. Ṣṣbeḥ meddi ttmeǧǧiden, ay iɣaḍen d akal-iw. Ṣṣbeḥ meddi ttmeǧǧiden, ay iɣaḍen d akal-iw. Nreggel-d yiwen yiwen, yugadeɣ ad yemḥu laṣel-iw. Nreggel-d yiwen yiwen, ugadeɣ ad yemḥu laṣel-iw. Aṣellaḥ Igawawen, dinna i sɛeddaɣ temẓi-w. Aṣellaḥ Igawawen, dinna i sɛeddaɣ temẓi-w. Aṣellaḥ Igawawen, dinna i sɛeddaɣ temẓi-w. Sleɣ-d a bab igenwan, ay aɛessas n tmurt-iw. Sleɣ-d a bab igenwan, ay aɛessas n tmurt-iw. A tamurt-iw ɛzizen, tin ǧǧiɣ mebla lebɣi-w. Mačči d nekk i yextaren, d lmektub yakk d zzher-iw. Aql-i di tmura n medden, ma d lexyal-im gar wallen-iw. Aql-i di tmura n medden, ma d lexyal-im gar wallen-iw. Voilà, kan akkagi, c'est un truc kan i xedmeɣ, nniɣ-as, yak rewleɣ-d ɣef Aɛraben, skerhen-iyi ddunit-iw. Rran-iyi d ineslem, bɣan ad yekkes uẓar-iw. Ṣṣbeḥ meddi la ttmeǧǧiden. Ay iɣaḍen d akal-iw. Ad nreggel-d yiwen yiwen. Ugadeɣ ad imḥu laṣel-iw. Wa ṣṣellaḥ Igawawen, dinna i sɛeddaɣ temẓi-w. Asleɣ-d a bab igenwan, ay aɛessas n tmurt-iw. A tamurt-iw ɛzizen, dinna i sɛeddaɣ temẓi. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. J'espère que iɛǧeb-awen akk ucṭuḥ-inu tagi. La rẓiɣ aqerruy-iw deg ṣṣbeḥ, aẓɣal ayen bac xedmeɣ-tt-id, iwɛer ciṭuḥ, enregistré, serri-tt, effacer-d, d'ailleurs, ad tettwalim les ratures, kkes-d, effacer, kteb, ɛawed-as. Iwɛer, iwɛer, tineggura-agi nekkni d imɣaren, iwɛer bac akken, yeɛni, dina Rebbi, yeɛni, d wigi iceffun akka ma yetmaglat tura, ma Sliman Ɛazem, akk amek iceffun akk i tuɣac-nsen, neɣ chapeau, sincèrement, chapeau. Iwɛer bac ad tecfuḍ. Qqleɣ s tewriqin yerna nettɣara. Voilà, enfin, chacun son métier daɣen takit. Nekkini ḥemmleɣ ad cfuɣ i tmurt-iw, cfiɣ i tmurt-iw, cfiɣ i teqbaylit-iw, cfiɣ i lejdud-iw. Déjà, c'est beaucoup, ur nettu ara annect-agi, c'est bien. Ẓram akk llan kra, je vais dire, moi je ne suis pas humain ar Waɛraben, je suis humain akk ar wid, ar wiyaḍ, ama d Iṛumyen, ama d les Allemands, ama, je suis humain les Juifs, mais je suis pas humain ar les Algériens kabyles musulmans, neɣ les Algériens arabes, neɣ je ne suis pas humain ɣur-sen, mer ttafeɣ ur ten-ttwaliɣ ara akk, parce que akken nutni i yi-slemden, nutni i yi-sḥefḍen akken ad iliɣ akka, akken i ten-ttwaliɣ nekk i ilaq ad iliɣ am nutni. Akken i yi-kerhen i ilaq ad ten-kerheɣ, akken i bɣan ad yi-rekḍen, ad yi-mḥun, nekkini bɣiɣ ad ten-mḥuɣ, ad ten-rekḍeɣ, mais ur bɣiɣ ara même pas ad ten-ɛawneɣ neɣ ad ten-xezzreɣ. Moi, je les ignore. Je les ignore. Rɣan awer kkren, nnuɣen awer d-uɣalen, akken i sen-yeɛǧeb xedmen. Moi, ça me regarde pas. Parce que nutni, mačči kan ça les regarde pas. Nekkni, au contraire. Mer ttafen ayen i ɣ-iḍran drus. D'ailleurs, ma tecfam ɣef kullec, ama ɣef JSK, ama ɣef tmaziɣt, ama ttagin ad tt-ɣren, ama ɣef wayen iḍran akk, ama ɣef imeḥbas, ama ad d-terreḍ taqbaylit, ad k-inin kečč akka, ama kra n wayen i sen-txedmeḍ, mačči akken. On est musulman mieux qu'eux, on est arabe mieux qu'eux, on est algérien mieux qu'eux, akken ur yernu nɛedda ara yid-sen. Alors, a gma, point barre, c'est bon. Kfa lfilm-nwen, kker warruj, ḍegger akkin de côté, ad navansi ar zdat. Maintenant, ur nettuɣal ara, mačči aqjun mi yesseglaf, ad tekkaḍ s yiẓra, ad tettraǧuḍ ma tɛedda. Non, non, ilaq ad yesseglaf, le chien qui aboie ne mord pas. Neɣ les chiens aboient, la caravane passe. La preuve, ad wen-d-fkeɣ une preuve, ad teẓrem belli a Leqbayel ur teswim ara, ur tesɛim aucun azal ar ɣur-sen. Ur teẓriḍ ma yella teswiḍ ar ɣur-i nekkini, fkiɣ-ak leqder, fkiɣ-ak lqima, ttḥadareɣ-k parce que d gma. Aɛraben-agi, wellah ma sen-tessuḍ ddheb. Ma sen-tessuḍ ddheb ar diri-k. Ma teswiḍ, ma tesɛiḍ akk azal ar ɣur-sen. Ad wen-d-fkeɣ une preuve d tameqqrant. Yerna muqlet ay atmaten, qui a reçu les aides n iceggɛen akken, qui les a reçus. Nekkni asmi d-ceggɛen les aides, c'est les villageois qui reçoivent ça. Il y a pas de wali, il y a pas de, nutni, c'est le wali en personne qui reçoit ça. C'est-à-dire, ad ruḥeɣ ad awiɣ i l'État algérien. C'est-à-dire, ad s-rnuɣ aman i lebḥer, nekk déjà teǧǧa-yi laẓ, teǧǧa-yi ccer, lxedma ulac, ayen ad ruḥeɣ ad s-awiɣ i l'État algérien. Le wali, c'est un commis de l'État algérien. Ah, ad s-tawiḍ lmakla, ad d-iruḥ ad yeḥseb acḥal n ṭun i s-tewwiḍ. Sɣur-i nekkini, ur votiɣ ara même pas fell-as. C'est grave. La preuve, il vous a ignoré. Aṣḥab Tizi Uzzu, il vous a ignoré. Bgayet ulac acu wwin. Bgayet ur sen-wwin ara, yerna yudder-iten-id. Mi kunwi Tizi Uzzu, c'était parmi zeɛma les premiers izewwaxen iceyyaten i iẓedmen, tewwim-asen les semis, tekksem-ten i warraw-nwen, ah? Ass-agi tura Tizi Uzzu taqerɛet n waman, anwa ad tt-ixellṣen? Ma tzuzum zik 5000, tura tzuzum 10000, xaṭer tewwim-tt i Waɛrab. Ah, ad tsummem diɣ aytmaten-nwen. Ay iṭeḥḥanen. La bluff tcakari. Ad tekcem ar yiẓẓan, ma tɛawaneḍ aɛrab, ad tekcmeḍ ar ḥli iẓẓan, mačči ar lǧennet ad tekcmeḍ. Aɛrab, nna-yak, aɛrab, ma tufiḍ yeɣli, fell-as ɣas ɛeddi, ad tawiḍ lajer n Rebbi. Un arabe, si tu le trouves tombé, ḥader anda tettɛawaneḍ, axaṭer direct ar ǧahennam ad tkecmeḍ. Ɛeddi, ɛeddi, ma tzemreḍ ad terkeḍ fell-as, ruḥ, ruli, truḥeḍ ad truḥeḍ ɣef yiman-ik. Faut jamais l'aider. Parce que yettqenniɛ ara k-yečč, d azrem uqelmun. Tessnem acu d azrem uqelmun? Azrem uqelmun-agi d yiwen iruḥ-d s ubernus, a sidi, bien sûr, abernus yesɛa ayen, amek i s-qqaren akken, ačapuni-ines. Iruḥ i aqelmun. Yesɛa aqelmun, iruḥ-d akkagi, yufa-d azrem, agris, asemmiḍ, azrem-nni, ikres akk iman-is, iɣaḍ-it. Iɣaḍ-it, iruḥ, yeddem-it-id, yerra-t ar uqelmun-is, ileḥḥu. Azrem-nni yeḥma, yeḥma, yeḥma kan, yekker-d, ixdem akka, ixdem akka, ixdem akka, ixdem akka, perčaq! Iwet-it-id, yeqqes-it, ixneq-it, ikmasi isett deg-s. Akka, ih. Akka, ih. Amel-iyi-d aɛrab yelhan, sma d-imɣi udfel yeḥman. Sma d-iwet udfel yeḥman. Ah? Sma d-imɣi ukeṛmus mebla isennanen. Ah? Ah! Dinna ad d-naf yiwen deg-sen, ahat. Parce que aṭas n Leqbayel akk tura kecmen, ah, je connais des gens, ils sont bien gentils, ils sont bien. Ahat! Ils sont bien, ils sont gentils. A yemma, yemma, tezwareḍ-iyi kečč ar ɣur-sen, ya. Kan lhan, ad tezwareḍ les Américains ar ɣur-sen. Ad ten-refden ar igenni. Ulac d acu yelhan deg-sen. Ḥaca timura-agi ṭṭfen steɛmren i yelhan. Ma yella wacu ɛamɛam ara setten deg-sent. Neɣ splasin-ten bac ad ččen. Aḥlil-nneɣ a Rebbi. Ad ɣ-tessefqɛem agad a Rebbi. Yerna ḥeqq Rebbi, aql-aɣ ussan-agi cwiya kan. Ad twali qafilat Tizi Wezzu, qafilat Ɛẓazga, qafilat ddin Rebbi-nwen. Attan qafilat-nwen, ihi, attan ihi qafilat-nwen. Attan qafilat-nwen, tura awen-d-sekneɣ qafilat-nwen, amek akken tura xeddmen ṣṣun tura. استلمنا إلى يومنا هذا. لما نقول إلى يومنا هذا، البارح، نعطي الوضعية تاع البارح، مش اليوم. اليوم راهم des semi راهم قاريين، راهم يديشارجو، راهم. Donc الكمية إلى البارح، البارح في الليل 222 طن من المواد الغذائية، من أفرشة، أغطية، أدوية. ضف إلى ذلك 478، نتكلم هنا بال tonnage، من المياه المعدنية. Donc المواد الغذائية، على بالي المواد الغذائية c'est 222 طن، بينما المياه 478 طن. عدد الولايات المساهمة، لأنه كل الولايات، كل الولاة يتصلوا بنا ويبعثوا في قوافل. لحد الآن 16 ولاية، لحد البارح مش الآن، 16 ولاية. Alors, ayagi tewwim akk lliɣ, neɣ ayagi wwin akk iṭeḥḥanen-agi, wwin-t i Tebul, i l'Algérie. Tura wigi akk c'est détourné, ruḥen akk, ad ruḥen ar lkazirnat, ad ruḥen. Wellah ma yečča-ten ccɛeb. Waḥeqq Rebbi ma yečča-ten ccɛeb. Ssneɣ-ten wigi, moi je les connais. Wellah ma yečča-ten ccɛeb, aṣḥab Tizi Wezzu, i iruḥen ad tesqizzibem, aṣḥab Iɛeẓẓugen, wwin akk ayen annect-agi, truḥem, ẓer, tessagreḍ ciṭuḥ, efk-it i gma-k axir, efk-it i win i k-iqerben, yerwa ccer, taqerɛet n waman ur tt-sɛin ara, llan ass-a n wussan 15 yum, ur sɛin ara tiqit n waman msakit, ur sɛin ara même pas ur sɛin daɣen. Ah, 220 tonnes, amek i d-yenna akka, 220 tonnes, n wacu-tent n waman? S les tonnes i ḥettben aman. Kuni nectaq taqerɛet n waman. Kemmel, kemmel ay aɣyul, kemmel. Kemmel a Sid Lwali. نقدر نذكر الولايات هذون على سبيل الذكر فقط، لأنه كل الولايات اتصلوا، وكثير من الولايات Kan ɣiwel, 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 init-t-id, init-t-id. الجزائر العاصمة. روح. خنشلة. روح. جيجل. روح. باتنة. روح. أم البواقي. روح. قالمة. روح. قسنطينة. روح. برج بوعريريج. روح. مستغانم. روح. سكيكدة. روح. واد سوف. روح. بجاية. ذي الزعل. مسيلة. سطيف. كثير من الولايات اللي قلنا لهم لأنه I Tizi Wezzu anda tella? Yak d kunwi d imezwura. Nnan-as ḥader anda tt-id-tettadreḍ. Nnan-as ḥader anda tt-tettadreḍ Tizi Wezzu. Ih, a winnat. Tleɛbem, tleɛbem s nnif-nwen, tleɛbem s ddin n Ṛebbi-nwen, asqizzeb-agi i Waɛraben, vous êtes les premiers i yesqizziben i Waɛraben. Ah, nruḥ-d ar Fransa, d Iṛumyen, ifen-aɣ le savoir, ɣran, fehmen xir-nneɣ, zeddigit xir-nneɣ, avancin xir-nneɣ, yernu ur sen-nesqizzib ara. Ad sqizzbeɣ i umerku. Ad sqizzbeɣ i umerku, i umerku, ad sqizzbeɣ i umerku, ur sqizzbeɣ ara i umerku. Ad sqizzbeɣ i umerkub, i uɣyul amerkub, ad sqizzbeɣ i uɣyul-iw. Ur sqizzbeɣ ara i umerku aɛrab afuḥan. Acu wen-d-yewwi? D acu, a tikerwa akken nekni nruḥ-d ar dagi, ayɣer? Ha? Yak nniɣ-awen-t-id. Yak rewleɣ-d ɣef Aɛraben. Ad skerhen-iyi ddunit-iw. Rran-iyi d ineslem. Bɣan ad ikkes uẓar-iw. Ṣṣbeḥ, meddi, la ttmeǧǧiden, ay iɣaḍen d akal-iw. Ɣef acu? Ad newweḍ armi nreggel-d yiwen yiwen. Ugadeɣ ad yemḥu laṣel-iw, ɣef laǧal-nsen i d-regglem. Ɣef laǧal iɛerbuben, ɣef laǧal n tneslemt i d-regglem syenna. I ruḥen warraw-nwen ḥerraga. I kecmen warraw-nwen ar leḥbus. Ɣef laǧal-nsen nutni i terɣa la Kabylie. Aṣellaḥ Igawawen dinna i sɛeddaɣ temẓi-w. Ass-nneɣ-d a bab igenwan, ay aɛessas n tmurt-iw. Tugim ad takim a Leqbayel-a. Ugaɣ tettuɣalem ar deffir, tettuɣalem ar deffir, tettuɣalem ar deffir. Ay wen-d-iniɣ ad awen-d-sekneɣ yiwet lḥaǧa nniḍen. Xeẓẓer quand il s'agit d'eux. Mecki d nutni, ah. Ḥeqq Rebbi, aytmaten, ad txelɛeḍ. Ad txelɛeḍ, ad twehmeḍ. Ikteb-asen-d yiwen s ukellax, ah. Ttnadiɣ rruqya di Tizi Wezzu. Teẓriḍ acḥal ziɣ lecyax rruqyat i yellan di Tizi Wezzu? Ad lexwat n teqbaylit n yettmalen. Ad sqizziben akk i wigi. I teqcict-a, شوفي مع حجامة تيزي وزو. ممكن تلقاو عنده مساعدات. Après, Ccix Akli. Ccix Akli-agi, ur ẓriɣ ara n wansi akka diɣ. Tizi Wezzu, de toute façon, ah. Umbeɛd, xeẓẓer acḥal, wagi d wid kan meḥsub, i d-kkseɣ kan akka rapidement. Tizi Wezzu kan muraqeb, ur ẓriɣ ara anwa d muraqeb-agi. Rraqiya, kima ṭbib. Kul waḥed win yelqa ruḥu. Ihuh. Isem-is wagi? Isem-is wagi? Aǧawi, Aǧawi, isem-is wagi, wagi d aɛrab diɣen, ṭikit, i ixeddmen rruqya. Kayen fi ssuq Lexmis. Yella ssuq Lexmis-agi, anda ssuq Lexmis-agi? Kayen fi Wad Ssuf, a wen-qqar ma bɣa ad truḥeḍ ar Wad Ssuf. Ad kan kid wid Tizi Wezzu kan, Draɛ Lmizan, Cirigan, Remḍan Buɛezza, environ du stade d'université, ma neɛrefc blaṣa, ruḥ tura keččini. Ccix Meqqran, Draɛ Lmizan diɣent, il est doué. Ccix Ḥasan, muqabel Tizi Wezzu. Ay, acḥal yella, ad nruḥ kan ad nxeddem rruqya-agi. Atna d akk, c'est-à-dire akk wid i s-d-iketben, ssnen-ten akk anda llan. Wid akk xeddmen, ad ttkellixen, mazal ad ttkellixen tilawin, ad ttkellixen Leqbayel, msiḥa ṭḥanen, wi ad iruḥ ɣer ṭṭbib, wi ad iruḥ ɣer wabaɛḍ n ṭṭebbat ad yeḥlu, ad iruḥ ad ittabaɛ, ini-as, ad ittawi mmi-s neɣ ad ittawi yelli-s n 18 ans, n 19 ans, surtout ma d aballag, ad tt-ittawi ad tt-ttkellixen lecyax, pour rien du tout, la, ma tsetḥi, ma tettneḥcam. Wagi, en plus kan, ad nernu, ma yetterrajiḍ, bien sûr, ad terrajiḍ. Bon, bien sûr, c'est normal, ad tɛeddayent fell-awen, ad tuɣalem ahat ad d-temmektim, tura kulci iban-d. Ulac d acu ara teffrem. Ha kulci neẓra acu d rruqya, neẓra kulci. Ma tuɣalem ar iniɣman-nwen, ɣef yiman-nwen. D ayagi n d-wwiɣ. Neɣ ad tuɣalem akka, ata, sina ḥuddu ḥunu fell-akent. Ḥdayen-agi timecṭuḥin-nneɣ. Ad tuɣalem akka ar laṣel-nwen. لك تعليق؟ شو التعليق؟ Ɛinet-iyi-d leɛnaya-nwen tura. Bɣa ma tuɣalem d aɛraben, sfehmet-iyi-d acu d ttɛliq. Aya, ruḥ a sidi. Hada wen-iqqar Yidir. لك تعليق؟ Ha? Acu d ttɛliq-agi? لك تعليق؟ Les invités arrivent à la maison. Normalement. Acu d ttɛliq-agi? Awa, dagi nemla-tt-id waqil. Ha-tt-an lǧennet-nwen, ah. Ha-tt-an lḥiǧ-nwen, ah. هكذا تبقى الأمة الإسلامية أمة غير حضارية. Mačči nekk i tt-id-yennan, ah. الأمة الإسلامية أمة لا ترقى إلى الحضارة. Le peuple musulman reste toujours un peuple qui respecte pas la nature ni la propreté. Dans un milieu très saint, في مكان مقدس، سلة المهملات، الزبالة في كل مكان. يا هل ترى هذا من الإسلام؟ تعالى الله أن يكون من الإسلام. الله اللطف. هذا في مكان الجمرات، في آخر يوم من الجمرات، أمة ترمي كل شيء. أين نحن من الحضارة؟ أين نحن من النظافة؟ أين نحن من الإيمان؟ النظافة من الإيمان والوسخ من الشيطان. هاي الأمة الإسلامية أمة لا ترتقي إلى النظافة وإلى Donc, wigi d ccwaṭen. Donc, lkaɛba-agi d cciṭan kan i yellan dinna. D cciṭan i d-ttawin. Atan yenna-t-id netta i d-yennan, mačči d nekk. Voilà, j'espère que ur ẓẓayeɣ ara fell-awen. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen arkulli. Vive la Kabylie libre indépendante. Donc, nekk ad awen-d-iniɣ, ay atmaten, as-nini nekkini, je vais m'adresser aux Kabyles militaires algériens. Leqbayel i yellan di l'armée n Lezzayer. Atan bɣan ad wten yis-wen Lmerruk. Wa Ɛerbuben-nni, ahan kksen-ten-id bac akken ad ruḥen ad wten tamurt taqbaylit. C'est-à-dire, ils sont en train, ẓram amek i xeddmen akka, xedmen le coup Amgala. Le coup Amgala-nni, 75, 76, aṭas ur s-d-necfa ara, akka i xedmen. Tekksen-d akk Leqbayel. D'ailleurs, ma tecfam, ad ken-id-smektiɣ, ṣḥab Iɛeẓẓugen, Lwennas Arib, il était capitaine, din i t-id-nɣan axi di Lmerruk. Aṭas n Leqbayel, 173 Kabyles i yettwaṭṭfen ar lḥebs. Umbeɛd, pendant acḥal i qqimen di Lmerruk, amek i xeddmen les Algériens, ttawin-d isenduqen n ṛṛmel i yimawlan-nsen. Ruḥet, Lwennas n Yiflis deg Mzizwu, la commune de Friḥa, ruḥet seqsit fell-as, seqsit Lwennas n Yiflis, seqsit ṣṣḥab deg Mzizwu, entre Tamda, Lqahra, Friḥa, Lgendul, i tella Mzizwu-agi, en face Tala n Ẓawec, seqsit ɣef mmi-s Lwennas n Yiflis. C'est ce qui s'est passé. Wwin-d asenduq ar Imzizwu, meḍlen-t. Yemma-s tettarra-tt i yimeṭṭawen armi d asmi tedderɣel. Baba-s kif kif meskin, armi qrib yedderɣel deg yimeṭṭawen. Yiwwas kan ata iruḥ-d. Asmi sen-d-serrḥen, netta les Algériens-agi, ur d-iniɣ ṣṣeḥ, ur d-iniɣ ṣṣeḥ, aɛrab d aɛrab. Ur ẓrin anwa yemmuten, anwa. Yerna ceggɛen-d l'armée yid-sen, asenduq-nni ur t-tfettḥeḍ ara. Tfettḥeḍ ara, ur tettwaliḍ ara même pas anwa. Tettwaliḍ même pas udem-is. Nuni d ṛṛmel i ttawin daxel isendiqen, i ttawin-t-in comme quoi ata mmi-k yemmut. Pour ne pas dire qu'il yettwaṭṭef ar lḥebs, zeɛma ils ont échoué la guerre contre le Maroc. Wwin-aɣ-d isenduqen n ṛṛmel n warraw-nneɣ yellan di lḥebs. Alors, ṣuḥ ad testeqsim ciṭuḥ ɣef le coup n Amgala, ay Iqbayliyen inselmen, mazal-iken ad ten-teṭṭafarem deg ijifaḍ, ẓer d acu ara k-d-yefk wagi, ẓer d acu ara k-id-yefk. Tu t'intègres ar Waɛrab, et tu ne peux pas t'intégrer ar wayetma-k, ar teqbaylit-ik, tu t'intègres, tesmeḥsiseḍ i Muḥemmed, ur ẓriɣ ara d acḥal leqrun, 14 siècles et demi, ur tesmeḥsiseḍ ara ɣef iḍelli kan. Ɣef Ɛmiruc neɣ colonel Ɛmiruc neɣ ɣef ugad yellan kan akka Bennay Waɛli neɣ ugad akk les berbéristes, Ayt Mangellat, et cetera. Ur sen-smeḥsiseḍ, ur ten-tessineḍ ara même pas. Tu les connais même pas. Ad truḥeḍ ad d-thedreḍ ɣef Muḥemmed, ad d-thedreḍ ɣef Ibrahim Lxalil, ibudd tricot, ibudd ikerri, yefka-yas-t-id Ṛebbi, Ṛebbi ziɣ yesɛa lkuri, ur ẓriɣ ara belli yesɛa lkuri Ṛebbi, smeḥt-iyi, ha. Wallah ma ẓriɣ, yefka-yas-d ikerri, a sidi, yezla deg umkan n mmi-s, ba, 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 tessnem akk tiqsiḍin-agi a Leqbayel, ha? Ur la yi-d-ḥekkuḍ ad d-tiniḍ Masinisa anda yemmeḍ, la yi-d-ḥekkuḍ Dihya, yenɣa-tt, zlan-tt, wwin aqerruy-is, melmi, acu la date, acuɣer, a sidi, parce qu'il a refusé iɛerbuben-agi, nna-yas ma d taktabt-agi-nwen, ǧǧet-tt-id, nuhni ur bɣin ara imi d tameṭṭut, ilaq ad tt-zlun, ur ten-tebɛen armi tt-zlan. Sidi, Aksila ayɣer neɣ Ɛuqba, ad tissinem akk ccɣel-agi, ad thedrem akk dagi ara yeččar uqerruy-nwen. Mačči d Ɛumar ben Lxeṭṭab neɣ ddin n Ṛebbi Bubekkeṛ Ṣeddiq neɣ ddin n Ṛebbi imawlan-nsen, Waɛraben-agi-nsen, on n'a rien à voir avec eux. Déjà mačči d Imaziɣen, d Iɛerbuben, nekni mačči d widak i d ayla-nneɣ. Ayla-nneɣ nekni, tessnem-t akk wayla-nneɣ. Voilà, tanemmirt a ḥedd aḥennu fell-awen, j'espère que ur ttuɣ ara. Donc, ad wen-d-iniɣ, ad s-iniɣ kan i Leqbayel-agi yellan di l'armée, s-iniɣ atan, ad ken-awin akk, ad truḥem ad tettnaɣem d Lmerruk, ad ken-awin ar les frontières, mais atan heggan-d akka aɛraben-nsen ara yewten tamurt taqbaylit, parce que ẓran belli c'est leur fin, la fin, winat, l'obstacle i yesɛan akka tamurt taqbaylit, heggan-d akk iman-nsen, ẓram Cengriḥa, thegga-awen-id akk, yewwi-d akk ṣḥab, amek i sen-qqaren akkenni, les BTS-nni, Baṭna, Tbessa, Skikda, ihegga-ten-id akk, iplasi-ten akk, même kra iwehraniyen akken, iwehraniyen-agi ẓad n wansi-ten, la majorité iwehraniyen, 90% des Oranais sont marocains, bɣun ɛqim. Donc, wwin-ten-id daɣen takit bac akken ad ixdem yid-sen. Ẓriḍ amek, après tuɣal ad teqleb fell-asen, bien sûr, parce que actuellement il y a deux clans. Ulac Lezzayer, amek akken akk tura i k-yeqqar buzzux-agi yettzuxxun akka, k-yeqqar Lezzayer akka, Lezzayer akka. Ulac, ur tesɛiḍ ara akk Lezzayer akk. Il n'existe pas akk. Ulac-itt akk. Rnu-as diɣ ay atmaten, win yebɣan ad iceggeɛ akuli akka i la famille-ines, atan Macron ad iruḥ ar tmurt ussan-agi, ad iruḥ ar Lezzayer. Win yebɣan ad iceggeɛ akka Nadir, ad s-t-ifk i Macron ad t-yawi, xas n plastique kan akkagi, symbolique, dina, symbolique, s-yawi Tebboune, ad s-yini ceggɛen-ak-d les Canadair. Win yesɛan akuli ad s-t-ifk i winat i Macron, ad iruḥ, puisque ussan-agi ad iruḥ ar tmurt, ur ttɛeṭṭil ara. Zeɛma akka Air Algérie yeddu neɣ Air France. Ad nwali, ad nwali. Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen akk wid aɣ-d-ittabaɛen.